A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Yie se Ziouc Jiem En, ih hnoi aengx caux jienv mbuo mienh muoz-doic muangx yaac hoqc Ging-Sou yiem naaiv. Ih hnoi nyei zunh doz waac se yiem Da'yietv Bide da'nyeic zaang 23 mingh taux 25 yiemc. Da'yietv Bide da'nyeic zaang 23 mingh taux 25 yiemc. Zunh doz nyei hoc-dauh se oix gorngv taux Giduc weic mbuo nyei zuiz siev maengc. Giduc weic mbuo nyei zuiz siev maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor, bun mbuo lomh nzoih koi daaih caux jienv doqc, yaac caux jienv hoqc hiuv oc. Da'yietv Bide da'nyeic zaang 23 mingh taux 25 yiemc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Ninh zuqc mienh gorngv doqc, yaac maiv longc waac-doqc dau. Mienh bun ninh zuqc kouv, ninh yaac maiv gorngv oix jaauv siouh. Ninh zorqv ninh nyei sic jiu bun Tin-Hungh, dongh baengh fim nyei siemv mienh wuov dauh. Giduc ganh longc ninh nyei sin ndaam jienv mbuo nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax, bun mbuo biaux ndutv zuiz nyei qaqv yaac ziangh jienv, weic zoux horpc hnangv. Weic zuqc Yesu siouc mun, meih mbuo duqv ninh zorc meih mbuo longx nzengc. Zinh ndaangc meih mbuo se hnangv mingh dorngc jauv nyei ba'gi yungh. Mv baac ih zanc meih mbuo nzuonx daaih gan jienv ba'gi yungh Ziouv, dongh goux meih mbuo nyei lingh wuonh wuov dauh. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingx hnyouv nqimv nzingx daux gaux. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx mbuo nyei fin-saeng, dorh mbuo porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac, bun mbuo bieqc hnyouv yaac haih ei jienv zoux oc. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, bun mbuo lomh nzoih nqimv nzingx daux gaux orqc. Yie mbuo hlang jiex nyei tin-dorngh Diex, cing-nzengc nyei Ziouv, ziangh jienv nyei Tin-Hungh, maanc guoqv lungh ndiev mienh oix zuqc gueic njiec yiem meih nyei nza'hmien, weic zuqc meih se maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh, weic zuqc meih se ziangh maengc nyei gorn-nyuonh. O Ziouv Tin-Hungh aac, maiv maaih haaix dauh hnangv meih. Maiv maaih haaix dauh Tin-Hungh, haaix dauh zienh hnangv Tin-Hungh, dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh, dongh cing-nzengc nyei Tin-Hungh, maaih qaqv yaac hnamv lungh ndiev mienh nyei Tin-Hungh. O Ziouv aac, yie mbuo yiem naaiv dienx taaih juangc jienv hoqc hiuv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh longc naaiv deix Ging-Sou tengx yie mbuo bieqc hnyouv yaac mengh baeqc, bun yie mbuo haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh tengx yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh haih zunh, haih porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac yiem Ziouv daaih, bun joux-joux waac yiemc yiemc Ging-Sou doix jienv Ziouv nyei za'eix zunh cuotv, bun muangx nyei mienh za'gengh haih duqv ziangh maengc ziangh jienv. Maiv sienx nyei mienh muangx haiz naaiv deix kuv fienx, ninh mbuo haih sienx Tin-Hungh, liuz mbuo haih goiv hnyouv nzuonx lorz meih. Naaiv se Singx Lingh zoux nyei gong hnangv. Yie mbuo baamh mienh se benx Ziouv nyei jaa-sic. Tov Ziouv nzaaux nzengc benx Ziouv nyei jaa-sic longc weic fu-sux meih, zoux meih nyei gong, zunh meih nyei kuv fienx yiem naaiv, bun muangx nyei mienh duqv haiz, duqv zoix yungz daaih. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh korv-lienh. Tov Ziouv Tin-Hungh longc yaac ceix fuqv mouz laanh mienh, bun ninh mbuo hiuv dingc Tin-Hungh weic yie mbuo nyei zuiz daic. Tin-Hungh bun Yesu Giduc daaih div yie mbuo nyei zuiz, liuz bun yie mbuo duqv ziangh jienv caux meih. Weic naaiv tov Ziouv ganh longc yaac dorh tengx yie mbuo. Laengz zingh meih oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Ziouv Yesu Giduc weic mbuo nyei zuiz daic. Mienh muoz-doic aac, meih sienx nyei fai gorngv Giduc weic meih nyei zuiz daic? Mbuo dauh dauh mienh cuotv seix daaih, maiv maaih haaix dauh maiv zoux dorngc jiex zuiz. Mbuo zoux nyei zuiz yaac maiv maaih haaix dauh haih tengx guangc zuiz duqv. Weic zuqc Ging-Sou njaaux mbuo gorngv mouz laanh mienh zungv baamz zuiz, leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Zuiz nyei gong-zinh bun mienh oix zuqc daic. Mv baac Tin-Hungh nyei zingh nyeic, Tin-Hungh nyei njoux en, yiem Yesu daaih nor, bun mbuo duqv ziangh jienv. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv ih hnoi nyei Ging-Sou waac, Bide fiev naaiv weic orn kuinx yaac bun mbuo hiuv gorngv Ziouv Giduc weic mbuo nyei zuiz daic. Se gorngv mbuo mangc taux naaiv norm hoc-dauh, mbuo jangx zuqc Baulo fin-saeng, ninh yaac fih hnangv gorngv ziex nzunc yiem naaiv, gorngv taux Ziouv Yesu Giduc. Ging-Sou yietc buonv Ging-Sou zunv zunv se bun mbuo hiuv taux Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix, dongh bun Yesu njiec baamh gen siev maengc weic lungh ndiev mienh nyei zuiz, bun mbuo nzuonx mingh lorz Tin-Hungh, dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo oix seix caux jienv mangc Giduc hnangv haaix nor weic mbuo nyei zuiz daic. Giduc zoux haaix nyungc weic meih caux yie? Da'yietv, Giduc tengx ndaam jienv mbuo nyei zuiz. Giduc tengx ndaam jienv mbuo nyei zuiz. Ging-Sou nyei 14 yiemc gorngv, Giduc ganh longc ninh nyei sin ndaam jienv mbuo nyei zuiz. Longc ninh nyei sin ndaam mbuo nyei zuiz. Yesu laengz njiec naaiv baamh gen benx baamh mienh, zipv mienh nyei fiem-fingx, liuz laengz ndaam baamh mienh nyei zuiz, yiem ziepc nzaangc jaax daic. Yiem ziepc nzaangc jaax daic, laengz benx zuiz-mienh yiem ziepc nzaangc jaax daic weic div lungh ndiev mienh nyei zuiz, weic div meih caux yie nyei zuiz. Weic naaiv Giduc se cing-nzengc, Tin-Hungh, dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh, cuotv seix benx baamh mienh, cing-nzengc nyei baamh mienh, mv baac oix zuqc ndaam lungh ndiev mienh nyei zuiz daic yiem ziepc nzaangc jaax. Mienh muoz-doic aac, hnamv daaih camv dauh duqv haiz jiex hiuv nyei gorngv, weic haaix diuc oix zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax? Loz-hnoi Lomaa baeng, Lomaa hungh jaa longc ziepc nzaangc jaax weic dingc zuiz-mienh. Haaix dauh zoux zuiz benx zuiz-mienh nor, ninh mbuo longc ziepc nzaangc jaax weic dingc zuiz-mienh nyei zuiz, oix zuqc ding ziepc nzaangc jaax daic. Ih jaax hnoi nyei lungh ndiev, norm baav deic-bung se longc ndie baqv bun zuiz-mienh daic. Dauh baav longc congx buonv, norm baav deic-bung corc longc congx buonv, weic zuiz-mienh oix zuqc dingc zuiz taux daic nor, norm baav deic-bung longc ndie baqv bun daic, norm baav deic-bung longc congx buonv bun daic. Mv baac yiem Lomaa nyei lungh ndiev, Yesu cuotv seix nyei lungh ndiev, ninh mbuo longc ziepc nzaangc jaax weic ding zuiz-mienh. Yesu maiv zeiz zuiz-mienh, mienh muoz-doic. Mv baac Yesu laengz ndaam jienv zuiz-mienh nyei zuiz yiem ninh nyei sin, laengz bun mienh zorqv, yaac laengz daic yiem ziepc nzaangc jaax hnangv zuiz-mienh. Maiv gunv ninh maiv maaih zuiz, mv baac ninh zuqc dingc zuiz hnangv zuiz-mienh weic zuqc meih caux yie nyei zuiz. Yesu tengx ndaam yiem jienv ziepc nzaangc jaax daic. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih se hnamv mangc gaax, se gorngv maiv hnamv nyei mienh haih hnangv naaic zoux bun mbuo nyei fai? Haaix dauh haih hnangv naaic tengx duqv mbuo, zoux bun mbuo duqv nor, bun cing wuov dauh za'gengh hnamv haic mbuo, bun cing wuov dauh laengz siev ninh nyei maengc, bun cing ninh nyei hnamv za'gengh jangv haic bun taux dongh ninh laengz siev wuov dauh mienh. Da'yietv Bide da'3 zaang 18 yiemc Ging-Sou gorngv, Giduc weic zuiz daic yietc nzunc dorngx yietc liuz. Yietc laanh mienh maiv maaih zuiz nyei mienh div zuangx zuiz-mienh daic, weic dorh mbuo taux Tin-Hungh. Giduc nyei sin zuqc daix daic mv baac lingh wuonh. Giduc nyei sin zuqc daix daic mv baac Singx Lingh bun ninh aengx nangh daaih. Sin zuqc daic, Singx Lingh bun ninh aengx nangh daaih. Giduc maiv maaih zuiz, mv baac oix zuqc div mbuo daic, div mbuo daic. Yesu daic yietc nzunc dorngx yietc liuz. Maaih haaix nyungc eix leiz? Maaih eix leiz gorngv, haaix dauh dongh sienx kaux Yesu, yiem Yesu, yiem 2000 jiex daaih nyei wuov hnyangx Yesu zuqc ding ziepc nzaangc jaax, naaic nzunc nyei daic se tengx yietc liuz lungh ndiev mienh. Maiv zuqc aengx oix zuqc daic yietc nzunc fai da'nyeic nzunc aengx oix zuqc faaux ziepc nzaangc jaax zuqc ding. Maiv qiemx aqv, maiv qiemx zuqc haaix dauh haih tengx aqv, weic zuqc Yesu ganh nduqc dauh hnangv zoux ziangx dunh yunh nzoih nzengc mi'aqv. Yietc liuz dunh yunh mi'aqv. Dorngx yietc liuz zuiz-mienh haaix dauh nyiemc zuiz daaih lorz kaux Yesu, ziouc duqv yietc liuz nyei maengc aqv. Maiv qiemx zuqc aengx haaix nor zuqc daic ding daic ziepc nzaangc jaax, da'nyeic da'faam nzunc maiv qiemx zuqc aqv, weic zuqc yietc liuz ziangx zoux ziangx mi'aqv. Kungx sienx kaux ninh hnangv. Yiem Yesu nyei lungh ndiev taux ih jaax hnoi 2000 hnyangx nyei jiex daaih nyei lungh ndiev, haaix dauh nyiemc sienx kaux Yesu ziouc ziangx mi'aqv, mv zuqc dingc zuiz, zuqc duqv Tin-Hungh nzaaux nzengc yietc liuz mi'aqv. Taux meih taux yie ih jaax hnoi nyei lungh ndiev, ih hnyangx 2025, se gorngv meih sienx yiem ih hnoi, gorngv Yesu weic meih nyei zuiz daic yiem 2000 hnyangx lungh ndiev jiex daaih, meih ih hnoi ziouc duqv njoux mi'aqv. Meih nyei zuiz duqv nzaaux nzengc mi'aqv, weic zuqc Yesu tengx meih mi'aqv, yietc liuz mi'aqv. Naaiv se Ging-Sou nyei waac. Naaiv se njoux en. Naaiv se Tin-Hungh nyei domh en. Maiv zeiz meih zoux, maiv zeiz yie zoux, maiv zeiz kuv sic haih tengx duqv, mv baac Tin-Hungh bun Yesu tengx mbuo, div mbuo nyei zuiz daic yietc liuz mi'aqv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Giduc tengx ndaam jienv mbuo nyei zuiz. Meih maaih haaix nyungc zuiz, dongh oix bun Yesu tengx meih ndaam, maaih nyei fai? Meih maaih haaix nyungc zuiz, dongh meih oix zuqc fai meih zoux daaih zoux nyei, meih ganh maiv haih tengx duqv ganh, oix bun Yesu tengx ndaam yiem ziepc nzaangc jaax nzaaux meih nyei zuiz, maaih nyei fai? Se gorngv maaih nor, meih gunv mbuox Tin-Hungh, yiem meih nyei hnyouv nyiemc mbuox Tin-Hungh gorngv, Ziouv aac, yie zitc zuiz Ziouv. Yie maaih nyei zuiz se hnangv naaiv hnangv naaiv. Yie tov Ziouv korv-lienh guangc yie zoux jiex daaih nyei zuiz. Maiv gunv benx buov in, buov ndie, nziaauc sieqv nziaauc dorn, hienx auv hienx nqox, zoux maiv cing-nzengc nyei zuiz, yietc zungv zuiz, meih gunv nyiemc bun Yesu Giduc. Ninh oix tengx meih ndaam jienv ninh nyei sin. Ninh oix tengx meih zorqv meih nyei zuiz ding jienv ziepc nzaangc jaax, mietc nzengc meih nyei zuiz. Ninh oix nzaaux meih yietc liuz cing-nzengc, weic zuqc ninh daic div meih jiex daaih 2000 hnyangx. Weic naaiv ih hnoi se gorngv meih oix bun ninh nzaaux nzengc meih nyei zuiz, oix bun ninh guangc meih nyei zuiz nor, meih ganh oix zuqc nyiemc zuiz bun ninh. Maiv qiemx zuqc mingh mbuox haaix dauh, mv baac meih nyei hnyouv oix zuqc mbuox Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh caux meih yiem, Singx Lingh zoux gong yiem ih hnoi nyei lungh ndiev. Ninh mangc yaac hiuv duqv meih, maiv gunv meih yiem haaix norm dorngx, Tin-Hungh hiuv nzengc. Ninh nyei m'zing mv zeiz nangv. Ninh mangc gormx lungh ndiev, weic zuqc naaiv lungh ndiev ninh zeix daaih. Mouz laanh mienh nyei maengc ninh yaac zeix daaih. Mv baac weic zuqc zuiz, Saadaan zoux bun mbuo lungh ndiev mienh leih go Tin-Hungh. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, Giduc weic meih yie nyei zuiz siev maengc. Ninh oix tengx meih ndaam, oix tengx yie ndaam mbuo nyei zuiz. Giduc tengx mbuo ndutv zuiz, tengx mbuo biaux ndutv zuiz nyei qaqv. Ging-Sou gorngv, bun mbuo biaux ndutv zuiz nyei qaqv. Giduc longc ninh nyei sin ndaam jienv mbuo nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax daic, bun mbuo biaux ndutv zuiz nyei qaqv, yaac ziangh jienv weic zoux horpc hnangv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic ziangh jienv weic zoux horpc hnangv. Zuiz nyei qaqv za'gengh henv haic. Zuiz nyei qaqv za'gengh hniev haic. Mienh muoz-doic aac, yiem Aa^ndam Ewaa jiez gorn zoux liuz zuiz, mbuo mangc gaax ninh nyei zuiz, zuiz nyei qaqv ndongc haaix hniev. Yiem Aa^ndam, yiem suonx E^nden wuov norm huingx, dongh Ziouv Tin-Hungh zeix daaih nyei huingx, yiem tin deic douh njaaux mbuo wuov, zuiz yiem naaic jiez gorn cuotv daaih. Mangc gaax zuiz nyei qaqv ndongc haaix hniev, zoux bun mienh zuqc daic, zoux bun Kaa^in daix ninh nyei youz. Naaiv se zuiz nyei qaqv. Aengx nzuonx daaih haaix nor, zoux bun mienh ceng-hlo, maiv taaih Tin-Hungh, ceix fanh taapv, doix-dekc Tin-Hungh. Naaiv se zuiz nyei qaqv. Zuiz nyei qaqv bun mienh hnangv nor zoux waaic. Yiem Noyaa nyei lungh ndiev, Ging-Sou gorngv Noyaa nyei lungh ndiev maiv maaih yietc dauh zoux kuv mienh. Mienh zoux dorngc zuiz cuotv liuz Noyaa, dongh muangx yaac gan Tin-Hungh. Weic naaiv Tin-Hungh cingx bun wuom yiemx lungh ndiev, weic zuqc maiv bun zuiz nyei qaqv aengx hiaangx mingh. Zuiz nyei qaqv aengx haanz jienv daaih, hiaangx jienv mingh taux lungh ndiev mienh. Yiem So^ndom Go^mo^laa nyei ziangh hoc, zuiz nyei qaqv bun baeqc fingx hnangv nor, m'jangc caux m'jangc, m'sieqv caux m'sieqv. Tin-Hungh mietc naaiv i norm zingh nyei mienh, aengx njoux cuotv Lotv nyei hmuangv doic, Apc^laa^ham. Maiv daan naaic, mbuo buatc zuiz nyei qaqv aengx paanx jienv daaih, camv jienv daaih, camv jienv daaih. Se gorngv mbuo gorngv nor, yiem tin deic douh taux Laauc Yaangh Sou, mbuo buatc zuiz nyei qaqv gunv jienv lungh ndiev, zeiz nyei fai? Bun mienh oix zuqc daic. Naaic se zuiz nyei qaqv, mv baac laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh weic haaix diuc? Mbuo mv zeiz laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc maaih zuiz. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh bun Yesu Giduc njiec naaiv baamh gen weic dangv zuiz nyei qaqv, weic jamv zuiz nyei qaqv, weic hatc maiv bun zuiz hoic lungh ndiev mienh. Zeiz nyei, zuiz nyei qaqv gunv jienv hoic lungh ndiev mienh, bun mienh oix zuqc daic. Mv baac Ziouv Yesu Giduc cuotv seix, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Giduc ganh longc ninh nyei sin ndaam jienv mbuo nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax, bun mbuo biaux ndutv zuiz nyei qaqv yaac ziangh jienv weic zoux horpc hnangv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh bun Yesu cuotv seix daic yiem ziepc nzaangc jaax weic jamv dangx zuiz nyei qaqv, maiv bun haih taanx taux mienh. Haaix dauh maaih zuiz nzuonx daaih lorz Yesu ziouc maiv maaih zuiz. Ninh nyei zuiz zuqc guangc, ninh nyei zuiz zuqc jamv guangc, oix zuqc haaix nor gaatv dangx mi'aqv. Yiem meih caux yie dongh zoix yungz daaih fai goiv hnyouv sienx Yesu nyei ziangh hoc, zuiz nyei qaqv yiem mbuo nyei maengc oix zuqc japv dangx mi'aqv, oix zuqc gaatv guangc mi'aqv, weic zuqc Yesu longc Yesu nyei nziaamv, longc Yesu nyei maengc gaatv dangx naaiv diuh zuiz nyei qaqv liuz, bun mbuo duqv ziangh jienv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv se laengz zingh Tin-Hungh. Giduc weic meih caux yie nyei zuiz siev maengc. Weic naaiv yiem Lomaa 6 zaang 23 yiemc gorngv, weic zuqc zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic se mbuo caux mbuo nyei Ziouv Giduc Yesu juangc maengc ziangh, ziouc duqv yietc liuz nyei maengc ni. Haa^le^lu^yaa. Weic zuqc zuiz nyei gong-zinh bun mienh zuqc daic. Naaiv se zuiz nyei qaqv. Zuiz nyei gong-zinh bun lungh ndiev mienh zuqc daic, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic, naaiv se Tin-Hungh nyei domh en. Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic caux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc juangc maengc ziangh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Mienh muoz-doic aac, naaiv se tengx mbuo jamv zuiz nyei ndau wuov qaqv dangx mingh, bun mbuo ziangh jienv, maiv zuqc zoux zuiz nyei nouh. Naaiv lungh ndiev maiv maaih haaix dauh tengx duqv mbuo cuotv liuz kaux Yesu nyei nziaamv fai Yesu nyei ziepc nzaangc jaax. Mienh muoz-doic aac, meih hnamv daaih maaih haaix nyungc haih tengx duqv meih biaux ndutv meih nyei zuiz fai? Maaih haaix dauh haih guangc duqv mbuo nyei zuiz? Maaih haaix dauh tengx mbuo duqv yietc liuz nyei maengc? Maiv maaih, cuotv liuz Ziouv Yesu Giduc. Ninh tengx mbuo maiv zuqc daic ndortv deic nyuoqc. Ninh bun mbuo duqv ziangh jienv maaih yietc liuz nyei maengc. Laengz zingh Tin-Hungh. Weic naaiv Giduc tengx mbuo biaux ndutv zuiz nyei qaqv. Yie oix naaic mienh muoz-doic, ih hnoi meih biaux ndutv zuiz nyei qaqv mi'aqv fai? Fai meih corc zoux jienv zuiz nyei nouh? Meih oix biaux ndutv zuiz nyei fai? Se gorngv oix nor, meih oix zuqc daaih lorz Yesu, weic zuqc Yesu haih tengx duqv meih. Yesu zuov jienv oix tengx meih Mv baac meih ganh oix zuqc daaih lorz ninh, nyiemc meih nyei zuiz bun ninh, ninh oix tengx meih. Da'faam, Ziouv Yesu Giduc tengx mbuo ziangh jienv, aengx tengx mbuo zorc mbuo longx nzengc, goux mbuo nyei lingh wuonh. Naaiv se Giduc zoux nyei gong, bun mbuo ziangh jienv, bun mbuo longx, goux mbuo nyei lingh wuonh. 2 Bide 2 zaang 9 yiemc Ging-Sou hnangv nor gorngv. 2 Bide 2 zaang 9 yiemc Ging-Sou gorngv, Hnangv naaic, Ziouv hiuv duqv hnangv haaix nor tengx gan longx Tin-Hungh nyei mienh biaux ndutv zuqc seix nyei sic, yaac hiuv duqv hnangv haaix nor wuonx mienh waaic mienh zuqc dingc jienv zuiz, zuov siemv zuiz nyei hnoi taux. Tin-Hungh hiuv duqv hnangv haaix nor tengx gan longx Tin-Hungh nyei mienh biaux ndutv zuqc seix nyei sic. Tin-Hungh hiuv nyei, ninh haih tengx duqv meih biaux ndutv zuqc seix nyei sic. Ninh haih tengx meih biaux ndutv zuiz nyei qaqv. Meih kungx oix daaih lorz ninh hnangv, kaux ninh hnangv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi meih haiz meih zuqc zuiz gunv jienv, meih haiz meih ganh maiv haih tengx duqv meih ganh, maiv maaih haaix dauh haih njoux duqv meih nor, ih hnoi benx duqv njoux nyei hnoi. Ih hnoi se dongh meih oix zuqc daaih lorz yaac kaux ninh. Weic naaiv Ging-Sou 1 Bide 2 zaang 23 taux 25 gorngv, Giduc weic mbuo nyei zuiz siev maengc. Ninh oix tengx mbuo ndaam jienv mbuo nyei zuiz, tengx mbuo biaux ndutv zuiz nyei qaqv, maiv oix bun zuiz linh jienv mingh, hoic mbuo nyei maengc taux daic ndortv deic nyuoqc. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, maaih haaix nyungc zuiz dongh mbuo qiemx zuqc nyiemc bun Tin-Hungh? Maaih nyei fai? Se gorngv maaih nor, mbuo longc naaiv norm ziangh hoc nyiemc zuiz bun Ziouv. Haaix dauh dongh maiv gaengh sienx Yesu nor, bangc naaiv norm ziangh hoc nyiemc zuiz liuz koi hnyouv zipv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv. Sienx liuz nyei mienh leih go Tin-Hungh, zitc zuiz Tin-Hungh, bangc naaiv norm ziangh hoc nyiemc dongh mbuo zitc zuiz leih go Tin-Hungh nyei zuiz, aengx nzuonx daaih caux Ziouv ziangh jienv. Weic naaiv bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo baamh mienh maiv haih njoux duqv ganh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh paaiv Yesu njiec naaiv baamh gen weic yie mbuo zuiz, weic yie mbuo nyei zuiz siev maengc, weic tengx yie mbuo hingh jiex zuiz nyei qaqv. Meih ndaam jienv yie mbuo nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax daic. Naaiv se Ziouv nyei en, tengx yie mbuo biaux duqv ndutv zuiz. Zuiz nyei qaqv za'gengh henv haic, maiv maaih haaix dauh haih biaux duqv ndutv. Yiem tin deic douh, yiem Aa^ndam Ewaa jiez gorn zoux nyei zuiz, linh jienv daaih taux lungh ndiev mienh. Mouz laanh mienh zungv baamz zuiz leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv, mv baac Yesu Giduc cuotv seix benx baamh mienh weic dangv, weic jamv, yaac gaatv dangx zuiz nyei qaqv bun sienx ninh nyei mienh duqv ziangh jienv, maiv maaih zuiz, maiv zuqc dingc zuiz, weic zuqc duqv nzaaux nzengc benx cing-nzengc nyei naamh nyouz. O Ziouv Tin-Hungh aac, ih hnoi tov Ziouv muangx haiz dauh dauh dongh ih hnoi daux gaux caux meih. Haaix dauh dongh ninh mbuo hiuv gorngv ganh se zitc zuiz Ziouv, leih go Tin-Hungh, nzuonx daaih lorz meih, daux gaux nyiemc zuiz bun meih nor, Ziouv aac, tov meih korv-lienh oc, tengx ninh mbuo, bun ninh mbuo hiuv dingc, yaac nzaaux nzengc, fioux ninh mbuo cing-nzengc daaih ei jienv Ging-Sou njaaux, bun yie mbuo dauh dauh mouz laanh mienh bangc kaux Ziouv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc yie mbuo ganh nyei zuiz, ndorm zinh nziouv hmuangx nyei zuiz, caux jiex daaih nyei zuiz, nyungc-nyungc duqv nzaaux nzengc bun Tin-Hungh. Se gorngv yie mbuo nyiemc yie mbuo nyei zuiz, Ziouv ziepc zuoqv nyei oix saax yie mbuo cing-nzengc daaih. 1 Yo^han Sou 1 zaang 9 yiemc hnangv naaic njaaux yie mbuo. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo ih hnoi duqv souv jiez sin yiem Ziouv nyei nza'hmien, duqv ziangh jienv benx cing-nzengc nyei mienh. Laengz zingh meih. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuoqc naaiv, dingc hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh jiex. Baengh orn, Shalom. Mbuo wuov zanc yiem Laauv Deic-Bung, maiv hiuv Tin-Hungh, jomc kouv ga'naanh ziex hnyangx, yungz maiv hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈เมือง 有箱号 27，编码 50000。